Paduan itu besar lah, ya lo. Asih itu. Ada kau dah ini sana. Alai cumpu, main pun orang ni. Tempi je pun. Hora, tung gitu tu kita dah bang pun. Mereka honkan. Jangan sih kacang hon. Aku terson thekben. Natung katu yang mana cini rilo mafia orang ada. Katu yang mana cini rilo mafia orang ada deh. Jangan sih kacang son. Kayak kacang son. Ini tum. Nasi itu melah bagi siapa posisi jujur na. Lapang dah dah. Katu yang mana cini rilo. Nasi yang mana itu. Jadi dah pilih lagi. Lang militer film good committee kantor. Tapi itu Etian lembaga kandidat sah Ryan Timung. Alang lagi pensi lapun sabut committee itu banai kui po. Alah. Alah. Klang klit. Laputa rung cerita aja. Apa orang? Arai. Kalau itu mengkacing hon, Etian lembaga kandidat kehai, Rajan Timung, ini itu lang mili board committee kampus dia panalali, apa rating pen itu lang apa lagi orang kan itu suri kadon pajero, lasinon lang mili pias lang board committee kampus dia panci, itu makan di desa Rajan Timung, kali panci Rajan Timung. Bini, वो सीख के था हमारी
Ladat lang mili APS Sapan la APHLC aparti sai iklem kita menjapan mili itin lomba jong candidate Raja Timur dan Pilihan Hingkukam. Raja Timur long left. Section long left. Section long left. Section del Pantanama. Section del Pantanama. Himari dong pi. Corona. Ini pada Ong tung rat itu kacang tong, kacang kei, kacang longri, kacang hon, arat ang si ini ani. Lagi, ini tu mak kandidat kami along-along. Meeting kami go lagi, apa duty kami lam, abang tu kami lam. Kami ko lagi abang tu kami lam. Silitung non, ame silitung ceng kono na, silitung non apa kome. Katari ponjo pang, mei tu silitung ingkai kono, lang mili PS, a presiden. Venus, Rohan ate hai alang isi mei kari ponpok, senong alang ni, tabang so mei katari ponjo pang, mei tuam hoi, kang ni pansi, ini kan. Jadi di polo dan silang so mei katari ponjo pang, ni arpu di polo. asal mereka jadi penyiapan di lingkungan aku dan kamu. Jai megang pinang pada lepin non bangke aluhi ke pacini alalipan putar hang tu pipo non labang suami cing siapa aluhi ke pacini pansi. Turolitum kacing honai. Alam mai kro nang li hong kan Konstitusi itu konstitusi candidate ake hai Rajan Timur kami kamera kami sebagai universiti nilin kan jadi dulu lapen dot Apen adun thulitum dothlang spell sipen asonja pone tong mundo ake hai amen kok tende nang tong mundo Kalau lo, open kita masih mana bang kita kong kita lo kemana tahu lah ini masih ulang li bang ke kata lo yang mana kini masih atap tu jadi ada kalau sendiri ber macam ni pin ko. Nona bang ke liga cipni pandang pirana dipuelle presiden diwe teron
alang li hen lo apa yang kan nompa ben ka pan kasih lapan betulan Lumbajong along finance officer David Kathar along li panta be rao pachini pancha por kilo lapan mapla peta kapje pan kisik lo Rolog kasih dokteran non ini tulung alih sarpona citong tunggu Longsing Teron Presiden Longsiri SPLC Komiti alang sampai kecuali dulu. Tapi untuk tulang Jiki Teran in charge Ingong Kiri area. Kecuali dulu. Yang non ini tunggu Rongasa, tulong itong tunduk, ano po? Ito tulang, tumalong no. Akan tulong do tulang, no. Itong dun, Manay Teronpi, Assistant Secretary, Women Wing. Ang kami nung kurang ipan, ratong ucapang lain pasti cenderelo. Lapen, do tulang, tulong itong dun, Basapi. Hippy, white fish na lang kami, parang nagsikat sa pinilo. Tapi ini tulong arong pen, arong asal itu kacupado lang itong kami ng dado, kasi ano pen nilihan ko po lang itong kami, parang paglain pa si ato nililo, arong asal sa SCP Dongsing Kara, ano kami, parang paglain pa si nililo. Lapen tu tulang beda singkera GB alang kami radang lu cerita apa nang lu alang kami Jiki Teran alang kami nong radang lu tulang pas cerita do tulang ronga sarung ni tulong nitong mundo Jiki Teran nang ni Rongasa, bunga terang, kami sampai nong kiwai pasti ni belok. Lapen tu terang Rongasa, Benjamin Kopi, kami sampai nong akan nuk kiwai ki pasti litung. Tapi ni ada ka rong asar tuman amen nang charge dunika non hindi bang lapelo Vidya Singh Terang lada ka lang milia long SDP alang liyong stu polotante ladakan ge bang ipase bachni lo lapen ako ketha mangdeng bang lang mili non la bang saha barlong sarkari gangbura tapen Rongasa doang tu mangke lapang kerang petisi kerang petje pansini nan tu pansini rilo laben Rongasa tu man ana mangke itu maken dia lain pensi ma plapen arcupo lasi kadunga beta plang kerang petje pansini ri nan tu pansini rilo lapen ke thoma men bang charji pun ha hornak terang GB gamra alang liyong tu bang data kapang ante bang ipase pecini lo lapen pilih bang lo Andrew terang Rongasa alang li doik ma 20 tang bela puan ke bang ye phansi pachini lo lapen Benjamin Milik Rongasa alang li yung 20 tang da kapangan ke bang ye phansi pachini lo lapen pro ka bang lo Longki Milik Gambra alang li yung si dak 20 tang dalang li bang ha Longki Milik Gambra bang ipom lo lapen pro kabang dola singing ti Rongasa alang li kami methangan ti pen kituri phansi pachini lo Allah alang li ladak tu Longki banggar ti dola singing ti banggar panati harmoni hi
harmoni hi rong sa doi ma harmoni hi abi pelotang te lang tu kingki rong sa duma bahai nang ayo harmoni hi alang li abi pelotang te lang tu kingki ali ma bang lodi lang tu kingki bang gadat hi Jona singing lane wrong sir lapu lang tu kingti lidi lang tu kingti wrong sir lo lapan Jona singing lane yung selang lewe tong te ramson rongti alang li gambra awsta alang li takkan kibang ipan si pachinilo ramson rongti ladet penapi Komal Singh Timung wrong sir duit Komal Singh Timung alang li bang awi pelotang te sarthi rongpi duma sarthi rongpi awi pelotang te Borsing Day rong sir du pelotang te alang li ada kapangan kibang ipan si pachinilo Borsing Day dulu di ladetan kangbura kiling kadoma aredi sarthi senar lapu senar rong kan sarthi senar rong sadoma to sarthi senar abi pelotang di putho tantunan Dhom Singh Terom doma Dhom Singh Terom abi pelotang di putho tantunan sarthi tiso Dhom Singh Terom ni kitang dong lo sarthi tiso doma sarthi tiso be Rajan Killing duit ma wrong sir abi pelong ke kijutsi har singing duit ma totang te wrong sir tu pini kadok kabe sarthi killing do sipu okay sarthi killing alang li Purika Bambura killing sarthi killing alang li pun tanda suruh topik lo namai rumah klik tong berapa lapen har singing line tu alang li suku bangkang kita tong benik lo har singing line rong sarthi suku kasi alang li pencaman di kontrol tapi ni ladak lang mili kado kabe rong trainer ket lapen tepok terai arong asar pen bang hindi pang rumpet bang koy rong asar tu mamana peng ladak pini episode board committee opening labang sa program along nang kitong dun lapen arti nang gipigan upos kami alang tumo handing klong pen chopper pigla non puthot rupali terompi episode Rowan Wings Inglong Kiri episode along Kecabang Thi Rupali Teronti tualang li hello yo Inglong Kiri episode Kangtang na yadim lo ilitum lumbajong alang itum halo keklaim bago kabe ketupitu totang tenono po ketipachini mati rong asar kemapan ilitum palin tulap non ilitum kijutsi laki ilitum dak lang mili PCC along Maipu Ebrinus Ronghang alang lipan pohui pakpen kacu je pansi pacinila tapi na dunhu pinila bang so may along ilitum ratet choke ilitum ngom sam kimi atomon ilitum tirthi along pati thang dulu ne kasi pini pinarakai lagi ilitum social media lapen news adina kai pinak lasi ilitum ningisi dulu bolam sita ilitum jongsi anut kaprek atunang thai golong le pelodang te hal tenta
aning kang tang pensi paplang thirji si pinili tu labang so kecing run kacetong along labang so biurta ili tu mapan news along lapen newspaper along kapre along tu mapan biurta kimen ang kacetak pi ponci apan ang kacetong bun media mate therang kia ke hai tu mapan lada kadu ko bista mikibang peje pan chulong rila mapla tak ban nang litu mapan thang tan nanti mobi setelah mapla tak nang litu manan chen tha kali pelotang de mithang ade man arba damik tha alan ni marli tum damik tha lapen adun sudah ko pasaping lengpi alang li sita ladak suak losong efficiency kapan tang abang tadi lo alang di tang itu tong report curu patik polisi ini pun kenang soal pangke pilih ini tu makan didit ini tu malongan bang lo lasi pilih ini tu belum bajong intang pengpen ini tu jakong lang no tu mapan kanan tu kami kici so tu mapan RDKN pen bang so pan richo ipat alabang so party pan ilitum ahopit pen kaya songun je palabang ke ilitum EPHLC lo si pili ilitum EPHLC pen ilitum kaya toydun a candidate Rajen Tibum ilitum alongan nang liat lo lasi uthap alang ilitum ahin pen le ilitum pili kaya tong ratum anapan mesian alam alun ilitum apan ke tandikanji apan niliputhot aku pada langmili PCC Presiden Ebrenus Rong Hang Pansi labang somai kepada Pontiapan putot labang somai di Pontulo. Juru perfect lo itu mapan aluhi kecepat sini apor mesin pen itu mapan agahang terkepop lah sino na bangke itu majai mek kam tu na aprang si nili ram kaneng je ya pana bangke ilitum ahab varalong akenat sok Allah itu makin tidak sar ke hai apa kethan ke pacini laban kacuning ri dunji Allah putar itu marong asar do la porsi nili rong asar pansi tiek ben minit po lam kepathan je pansi nili dam pipo kasi itu kacing hon rong asar longki milik alang le pansi nili lam pathan je pana po pilo ini ada kunibara bajar bahiti ak ramalong nara cetong kethe kiding adum rong tin pen kak langmeli ahawar bate na karlang so cicar langso lapu penangan adang pidu lapen pu chan mari do lasi adu gore apanta kardom pilo lapen ke adun thu abang ke ini ladak ini tumalong kewang APHLC ake hayatum nili naitum akamang tung ang deng kena sini nede loko lo solo ne sistame itum acetoidun patelitum acongwai candidate timung sangho je timung na timung lo alang li thang setame nili denga klong pen kardom pajir lo athema nilitum ladak langmili area long kidu nilitum nong kedam tang kanangan alengkan akisung dulo lape nilitum akisung lo kithedung te la hello lang isi akisung du lapente kuari isi akisung du lapenon kuara bangke selampon bomlo lasi ping plela non si selambom la bate nilitum lada kinangji nilitum mesen nitum sub center medical bate se kecilang
asai nilitum akenang sodo athema nilitum emergency case akisum pen nilitum ajo parlo nilitum kedamnya pan asapso akatik kubdo lapen ke pinang anadim longlea pata bate kithir klong ye phanta akisum thedung nilitum do lapen ke labangso area long nilipu daji mesen sakurial ke klema bangawi lapen itu kontraktor ke klema bangawi rada la nilipu daki kapur hiya tum penangang andolo kacerli ya tum ke master thanun kira kam bate gopini officer ke klemun kira kamang kungang deng ke dolo seta latum kapre nang ke nam tang asong BJP kami bate kongres ai kami lapen kapre asong atum ke dolo nilitum bhan ning karung lo nang rapji nang langji kubam lo setame inut bak angka pini nili sakurial ki bilol konsil pen puni li thekdong le la hello nilitum cingthur unet det lo nilitum thekdong unet det lo lasi papi bom lo nilitum lasi nilitum bhan mo hatkis kami nilitum bhan nang lang kon nang ji tu alam mangke nilitum nang pachini dun lo lapen ke Bini kami nili aku nili langmedi hawar alam tot ali karbia khayalam nili asap ke ni ye ning ke hangdo non nili tum BJP atum nang ke mut ke lapuson hello Christian Muslim Hindu bete lapuson alam pen penang an lapuson news channel along lason ke chipuse alam do seta lason ke RSS atum ki thik bang ke lason ki thik lo je Indiang bongke alamaki ta isiwet nangji lapen pindeng sumpot ta isiwet nangji karbom kardi ta isiwet nangji pusi ipudam lapu pulo tangte ili tumta akisum do atheli tum pinding sumpot ta ci uwek nangji lake Kristan hongari lapen omuk Hindu alam bangwe athema ili tum athei ke pinding sumpot helo ke thenai la ili tum Kuan mape reaching hon sa dame labangso ape si proxy itum sari vek nangji pinso tum dame choy hong thor batek son propine sing choy pa kopine ning hang pusetame ili tum pinso tum ta labangsa choy ining doku tuoi pisetame labangsa choy chi proxy ili tum hala tanga choy ting choy vek nangji lasona por non nanglet nang te bok hetlo la pente non ili tum war hat ba ta mesenji lason son mesenji seta akaprek ang tung na bangke ili tuma phan atek na toy na bangse ituma phan ipistu pikpok tuar mesen se tame kiduge thak mesen se tame atek kaprek atek atin pe ili tum kisung bangko lasiladak akisung ke bang ya phan la bangso nangka jesong pi bangke APHLC atum alang litum sodak pen ili tuma phan ipachinilo lapo titum program fit nangko alang litum ke hei kecing hon lapen rat kecing hon late angku rasa stiklut pe rakamata pe kecing hon lo ini tuan tini ke mane atum BJP kami na kongres ai long ni tu pele oge lin phan ba poisa pharu sini long yi seta me oge lin tu long yi bate sai yo tumju long yi bate pening be si tolong cho ji penap ke long lelu penap ke long le ini tu Tinap ke hajira chong dati tu wek nangi la hello aposi non SPS LC tu maning ke hanga pangke non ta ki solong ta kai ta lapi solong verji la pusa sala tu maning ke hanglo la pusa la si ile tu kar dia khe tum chong dat tu tulu tum seta me kitu ke la ka tu sala ka du ko wen ni sibet pe la tu aku wala matha non la pen do ni ku na ista atpi sini ni nge yo no sala ka du ko ni ki sok ya sa piyana ni la anse ni la tan ko lo ta tom non là đơn thư ili tung long rong asana cái tông đơn tolasing inti pensi puthot ili tung phan làm thang thpo pachi hekpen tu pik lang ili tung ini Kalau nili gari long pen box sulai tak. Pas ni ya perang bodoh. Nanti. Box nang senang box. Nang libangan nang bisa tepan.
Kare mana ini sih sakit. Enak di sini apa sok lam ni ya. Ya, coba mante. Ane ahang sang itu dong tak. Coba mah. Aprang si ladak media kote inje doana paneli. Aprang si kardom pajer aprang lo. Pini nang pan ke pha lam thekala pen lo. Langmili 18 lumbajong langmili PS long. Pini APSLC pen may rada may pi pedolo. Labangso may pi ka pedot hebang ala pen lo. Non ke leji tarik ner cap. Council election a farman. Lasi langmilia ha varabangke a prang pentame hemprek upon aning ke hang khedung atheke langmilia ara tuma prang pentame SGC movement hotame SGC upon selantum vote pilo SGC regional party upon selantum ja kong pilo sida SGC aja kong vetanglo open ke pini SGC aja kong vetanglo open ke pini APSLC lo Karbia khel pen eng longara dapan ahok pet nang karja pi pu pen joksi lang miliarat do anabangke APSLC song phansi ning chithesi pini ka do kameda ala om duara pen tum pamlo lasi ne tum ning chithe ladak 18 lumbajong a candidate sa rajentimung alangli high vegji pusi ne tum ning the athen ning kithe adim mangala penlo Ituma sar jai kathar alangli karbi leben ing long arar an vir det po alangli ka chini mek pena jok alangli labang so lam vir vet det nang ji pu pena jok alangli chi pa si Guwahati High Court pen alangli chi pa si autonomous council phan labang so lam thot tuning rithelo bons dame council atum labang so lam deng thithelo La marsi ake hai sar jaiga thar bang mathalo I tumle election chi dandunra chi pahaira la non tribal tum 6 area long vote thap long le la pen long le anta nam long le la pen pada business anta claim long le la pen sakuri anta me dana claim long le puke alang li je chi dan la sikar biang la ratum hane chuning rilo Nona bangke do or die kalbia khaitum ning thinon to banglo hin pen bangka tuma tuning ria bangke athel tuma khai virdet po ha 1951 pen langdam lo pute nona bangke achitti manda society lo kalbia khaitum kijum lasi nona por kalbia khaile pen inglor an reng nang ji prote 6 ron pen itum bhana kerai pitang la bangsa ron pen iletum asar jai kathar alangli itum bhan nang ke japon along itum ja kong pinon nang jongsi nona bangso election hu jongsi BJP bhan iletum ratum vote pipen pahai lo prote long recap ka chora bhan iletum chi dondun lo pang theklo lasi iletum chi dondun nang ne prote election pen pare batna proto bhan lasi ni ka doga ing long ara bhan tuning ria bangke karbi ara pen ing long ara bhan tuning ria bangke election pen BJP asong phan paremsi APSLC asong phan pahaisi itum ke nang ji asong an 6 ron pen itum ka playing japan itum APSLC asong phan vote pen pahailo na kusi nilina tum ka dogai phan tuning rilo kardo ini na arima to Fransi nanglitum media phana kero partiklo nilitum nang chopha teng benalitum ke bang pot lasi ladak pini langmilia hawara long adak langmilia PS along officer hemate sai hem kam pulo pini nitum theglong lo nitum theglong lo langmilia rat akar I mate karbiang long arat akar I la 6 sidul area long Kichi ke biatum aron repe nang ke do thip nang ke cherai thip political aja kong antala to nang kichi jiban kabor I la penang chibom la ke ilitung kroi kre la pen chak chik pusila ong tungarap nang barlo la si
Churro la nangkebar ano tumathan tami lapen nilitum APHLC pen ilitum asar JI Kathar alangli cipiduk si arong awareness ki pidam pen non apor anke athe ki mi ke long je apor non ilitum lapen ilitum la kedam tan 2017 aningkan PIL case pilo lapen 2018 aningkan ilitum order long lo ciklojon drop ang bong pen laki ciki bietong pan amen votar list pen inthan etnon pulo seta council kacari itu latum claim high headed lo lasi ilitum latum claim high headed pulo te ilitum kupilo ke claim nang ponte ilitum la election latum pan peremsi ilitum cipe high si ilitum la ke claim high atum high court pena order do ko pena pot itum la claim that si ilitum update cipe job one akam claim nang ji ilitum masar JI Kathar sar pulo dak lumba jong pen arat atum nili panang ingwai pen ilitum high lo pulote Singhason pen JI Kathar sar nang high lo pulote council along kaduk kami itum la APHLC pen cari long lo pulote anke peder de pin pen la sochi kluo matsi la ke lo ke ilitum selam pon kiti la pen number hini bangela hello long leron selam ji nilitum athema la non ke enbom along li 1886 Assam Land Revenue Regulation Act la ke ilitum council along la non ke enbom along le aron ke siksidul a area ke la ke chok che la ke plain district aphan ilitum hako pen ke wang bom along le ron Paro krisir kebra pho kebra ke thomaning kanol kachewar phir halabang si chi hum tu si pereng thunang ji anke ilitum laki chi ke bietum an aphan ke paragraph 20 pulo tribal area pula soteng pen ilitum la long le philang andala ke tribal aso phando aposila pota ka cancel son ho nilitum ake mangela hello ningkan trok sikep itu mapan sakuri nang pipidet penajok ilitum karbia tum duk mangdet lo inglong aso tum dukaret lo lasi aron repen sakuri nang ke chonam dun lak pho lak kep kipi lahai asakuri anta nitum lang ponsi aron teng pen jong si inthan pentum inthan fg la sakuri boreng awar sai anta inglong asotum phansi siksidula area long ke panong lo pot itum la inglong asotum phansi piet nang ji la sino no du ilitum ladak lumba jong man ke ong tum avut spen suri plik kepra pho ba avut spen si long pon ji posining je the pon do to pene na arjui ma Oke ya. Kedam tangan ni bokajan along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kaningji non tribal atun same long le patap inangji lapen PG lapen trading license tami PG pula so patang itu APHLC kilo Nilitum la APHLC pen kela Dr. Himanta Biswa Sarma patumi dik isi budi la kaningji la bukajan along hala Jadov Gran pu along le la Dr. Numol Mumin kening je ke la ke chia so non tribal phan long le pinang ji pule kening je gali bonta la so long le ke ing long so to man si pinang ji la pen six sidul area ke hedi Dr. Himanta Biswa Sarma ke long le nangeron dunji ajak ko ngawi lagi athema long le ke lage autonomous council along sidul so jakong ke hala CM
Assam Chief Minister le ajak kong kitu kali lagi. La Dr. Himonto Biswa Sarma la Sidul Kapapuk Japan batai lo ningkani siap rang dalang li ningjelo non tribal tum cek lo jon sok ang bong pen patalong etnang ji puan salang li pulu. Setelah lagi tum pin rem lo alang li la son galang li genang ningje un ladaki. Atima lagi Sidul to the constitution bolo kadi. Tamane alang li constitution ke break lo lagi. Di alang ni konstitusi ini dak lah lagi. Oh, aku alang lagi. Lagi kita tak lagi exception lah pen proyek lagi. Lalu. Coba mana? Ini silang deh. Meeting director. Mana ini lihat ko? Isi kan itu ini hang mana plo? BJP asal tuh hadi, lah BJP partum hai. Non antar kacit thera bang inton telang. Lazim ni lihat tu ham curi rilo, la kacit thera bang intono. Lang milia havar pan BJP jong si paren lo prote long le patanang pipe tuan nang patang pipe pu labang zolam kan ni bang intono. Lang milia rada pan pota pidet bu tuan nang patang pidet bu konsil jong si Bihari Bengali EMCM nang mantan bute labang sobut aku pilih kemana lagi? Lati BJP asal pan pacini lo APHLC avut ke tangkap namune APHLC